Si sufres de bruxismo, quédate viendo este video. Hace poco tuvimos un video que se volvió viral sobre un paciente que tenía desgaste en los 2 dientes anteriores y se lo rehabilitamos. ¡Buf! 3.000 comentarios de personas que sufren de bruxismo y que se intentaron hacer este tratamiento y fracasó. ¿Por qué nos hacemos tratamientos cuando lo que realmente necesitamos es otro tratamiento? Primero hay que solucionar el tema de bruxismo antes que cualquier tratamiento estético. En Doctora Karen Reales solucionamos el tema del bruxismo de manera funcional y multifuncional. No solamente hacemos placas miorelajantes, sino que hacemos interconsulta al mismo tiempo con fisioterapia y además de eso, en algunos casos usamos botox y ayudamos al paciente en todo un tema funcional antes de dormir. ¿Por qué? Porque muchas veces el motivo del bruxismo no es uno solo, son varios.